Reit, mae cwpan o'r byd wedi cyrraedd, a na beth mae pob un yn siarad bwti yw y tacl. Neu, fel mae hanner carfan Lloegr wedi cael ei banno am taclo. A ma i helpu fi dysgu sut i taclo yw'r hen ffrind, Scott Cwnel. Dyna man! O ti'n arfer lico taclo pan ti'n ware? Na. Fi rhedeg dros pobl yn ni. Ti'n cofio beth diwethaf ti wedi taclo yna? Na. Yn y bar rhywun. Mwyn wneud hwn yn iawn, fi wedi galw mewn assistant, Ceri. Shwmai. Shwmai, ti'n iawn? Ti'n iawn. Ti'n ware rygbi? Fi ware touch rugby. O'n i arfer... Fi taclo heddi? O'n i arfer ware contact nôl yn blwyddyn 7. Fi gallu cymryd bwrad. Ydw. Ti'n mynd i gael masterclass nawr. Yn taclo? Ddoi legend yn. Pwy sy'n dod? Ffilsi, cyrraedd yna. Ti dod yma. Ti'n barod? Ia, fi'n barod. Ti'n siŵr na? Smasho fe. O, da iawn. Ie, dderchog. Moyn dysgu i fi sut i taclo, rhaid. Edrych ble ti'n mynd, rhaid. Ti'n mynd lawr, fel na, a mae pen yn mynd lawr. Ti y pen yn dod lan, fel na. Fi'n mynd i gael bach mwy o'r rynna. O, agon. Da iawn. Y dderchog. Y dderchog. Diolch. So, lawr, bang. A lan. Mae Owen Farrell yn cael carden melyn a carden goch achos ddim yn cael braich yn y tacl. Oedd yn heiddi'r carden yna, ti'n meddwl? O, no, mae'n carden goch all day long, ydw e? All day long, carden goch. A mae fynd ware i Lloegr, so... Ie, wel, sy'n bots ydw. Sy'n bots. Oes ti'n mynd? Rhoi hug i fe. Cwtsh bach. Da iawn, brill. Ie? Ie, ti'n iawn, briliant. O, diolch, boys. Da iawn. Ti'n cael un tacl arall, ti'n moyn smasho fe. Edrych fe. Pwy ti ddim yn hoffi? Mae rhaid fi gweld nhw. Mae ffilsi. Magic Mike. Na fe. Magic Mike. Mae'n nhw chwarae. Mae mo clubs dy ffilsi. The Tiger Woods, right? A Cymru. A Chewod. Ti yn smasho fe nawr. Ti barod? Ti barod, right. Mynd lawr. Edrych. Yes! Da iawn! Tacl arbennig! Right. Sorry, Mike. Da iawn ti. Beth yw class dismissed yn Cymraeg? Gwers wedi bennu. Right, gwers wedi bennu. Da iawn ti. Diolch, boys. Da iawn. Diolch.